Сәлем, достар, сендер Ақбұрт дәмді тілдер каналындасыңдар. Бүгін біздер осында бұл бейбай топында саймыз өте дәмді тіл үйретіңдер деп арада қараңыздар, ал біз кеттік. Шоколадымыздың үстіне сұйық майымыз құйып, микроволновкаға қыздыратын боламыз. Әр 15 секунд сайын араластырып тұрамыз. Міне осындай қалыпқа енеді, және де осының үстіне сахар қойып араластыратын боламыз. Жақсылап араластырамыз. Және де сол массаға 4 жұмыртқамызды салып араластыратын боламыз. Араластырып болған разехиде какаоны салатын боламыз. Оны 2-3 бөлікке бөліп салатын боламыз. Пергаменттің қағазымызды сызып алып, үстіне құятын боламыз. Құйып болғаннан кейін 200 градусқа қызып тұрған пешке салып пісіретін боламыз. Міне осылай шығады. Оған дейін крем жасаймыз, кремге жоғардағы нәрселер қажет болады. Сливкидің үстіне маскарпоне салып, сахарный пудра салып, миксермен араластыратын боламыз. Қожымыз суғаннан кейін жағатын боламыз. Мысалға былай. Өздеріңіздің қалауларыңызды сәндеуге болады. Кімге ұнаса әрине лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, және де сау болыңыздар.